Millal mu poeg ometigi enda järgi koristama peab koolist mõne positiivse hinde koju toob? Kui mul oleks vaid kuldkala, kes ma soovid täideks, nii lihtne muidugi see ei ole. Aga vahest tuleb naiselik avalus appi võtta. Sõlmisin pojaga kihvio, et kui ta oma hinded parandab ja asjad kodus korras hoiab, siis ma vahetan tema vana iPhone'i uue modeli vastu välja. Minu jaoks oli see päris hea deal. Viisin oma vana iPhone'i mobipunkti ja valisin uue, vähekasutatud modeli asemele. Juurde maksin ainult paar sada eurot ja telefonile sain 12 kuud garantiid.